Ada di kamu ndak? Waktu tu kan aku pacaran samo si Ita tu lah 4 tahun gitu kan. Kalau ibaratnyo kalau kuliah ni lah tamaik lo aku gitu. Nah, tu tiba-tiba si Ita ko nelpon gitu. "Da," caknyo kan. "Apo Diak?" cak aku. "Ah, adiak nio tanyo Da," cak. "Tanyo apo?" cak. "Adiak nio putuih samo Uda lah buliah ndak?" caknyo kan. Tu kaget aku. Aku jawab aja spontan kan. "Buliah Diak," cak aku kan. "Untuak adiak kesayangan Uda ko apo sih ndak buliah, sadonyo buliah," cak aku. Tu dibaleh samo cewek kan, "So sweet, romantis bingit, makin sayang deh sama Uda," keceknyo gitu kan. Tu tamanuang aku dek kamu kan, ah. Tadi katanyo minta putuih, kok makin sayang pula? Apalah perangai urang ni, kalah pula kayak puyuak, kata aku kan. Amuah aku manubo dia gitu. Panek aku dengan celoteh dia tu kan, muak pula aku kan, aku matikan telepon langsuang. Puduiklah kamu lagi, kata aku. Alah lamo ndak pulang kampuang, janguk mandeh dulu. Hah? Kok rumah mandeh lah bolong-bolong? Mandeh? Mandeh, buka pintu, Mandeh. Ampunkan Buyuang, jan kutuk Buyuang jadi cirik, Mandeh. Mandeh, Mandeh. Mandeh, Mandeh. Mandeh, Mandeh. Dima Mandeh mandok? Mandeh, dima Mandeh mandok? Mandeh. Bakal iko Mandeh nak nampak di rumah, rumah hancua tu. Ada. Kada ka mahkamah doh. Tu baa kek tu? Aniang salah. Ada galau kini ko. Sakik ati den. Ngapo dah dek sakik ati? Abang ndak sakik ati dek apo kan? Tadi kan aku ketemuan sama mantan aku kan, nggak sengaja temu di jalan kan. Rupanya dia udah bahagia, ada anaknya ada dua. Sedangkan aku masih jomblo juga aku baru. Padahal aku udah berharap balik-balik sama dia karena sakik hati aku. Pengen aku bunuh diri, aku lah bunuh diri aja, loncat aku, loncat, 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 loncat. Iya, loncat, loncat. Eh, si Ijam cek patang nonton orgen. Ah, ndak ado nan nelpon lai doh. Awak nelpon tah. Manga si nelpon ko yo? Halo. Ndeh, ndak jadi pai, bro? Hah? Pai? Pai kama, bro? Ndeh, karambia sompong kalabuang lai tantu dang. Patang ajak nonton orgen tapi, batanyo pulo. Hah? Nonton orgen? Nonton orgen? Nonton orgen? Onde Mak Dukun, tolonglah denai Mak Dukun. Den kanai ati ka anak kapalo dusun. Tolonglah Mak Gasiang jo tali ka panang gantiang. Buliah nak nyo paniang, pusiang tujuah taliang. Yo! Ita, kembalilah sama abang, Ita. Sedih hati abang ini nggak ada Ita. Kalau Ita nggak kembali, abang bunuh diri aja lah kalau gitu. Nggak mau abang hidup sendiri doh. Bunuh diri aja lah. Ini video terakhir untuk Ita. Ita lihatlah pengorbanan abang untuk Ita. Ita nggak sayang sama abang doh, abang benci juga sama Ita. Tega Ita ninggalkan abang, balaki sama orang nyulo karambia itu, Ita. Abang bunuh diri aja. Abang loncat lagi ya, loncat lagi ya. Loncat lagi ya. Loncat lagi ya. Loncat ah. Aduh, loncat. Tas alah, baju alah, parfum alah, tingga pai lai. Wak telepon si Man dulu. Halo, Man, di ma? Jadi wak pai Valentine. Hep, bunyi suaro urang manalepon. Bisia, yo? Tu kan suaro si Jam. Dendangan samo si Ameh, cek, yo. Yo bana mana si Man? Si Man sia, yo? selidiki ko. Ang baok cewek ang kan? Eh, baok lah den samo cewek den, baa lo kamari Valentine ndak bacewek dek ang, barang je dek ang. Eh, baok lah den samo cewek den, baa lo kamari Valentine ndak bacewek dek ang, barang je dek ang. Baok beko. Hah? Pai Valentine kecek eh? Ade lah siap-siap padang atai den lah, bantali ka pai le. Baju den lah harum, pakai parfum den tadi, parfum Molto. Pokoknyo ndak ado alasan ndak ado cewek doh. Ang baok anak etek Suna gai. Kok anak Dajon ang baok, anak Dajin, anak Dajun. Kok sia-sia lah, pokoknyo ado cewek. Pasang-pasang aden baok cewek. Lah, den tunggu ang ah. Den kini ko ka pai on the way le. Den japuik cewek den ka rumah lo deh. Oke, tah. Assalamualaikum. Mati tu ah. Valentine sakali ko, pasti seru. Hang out samo kawan-kawan den. Kini ko jaleh gue minta itis ka abak dulu. Yeay. Abak tadi, eh? Hep. Apa kecek kamu? Minta itis? No, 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 no. Bro, tolong gue, bro. Oke, bro, gue kesana. Minta tolong apa, bro? Tolong hapuskan memoriku tentang dia. Kertasnya mau disatuin semuanya atau diduain aja? Disatuin aja, Sob. Soalnya diduain tuh rasanya nggak enak. Sakit. Kira-kira Uda Ajo di rumah nggak ya? Perlu kali lah aku sama Uda Ajo itu. Aku ketok aja lah pintunya. Assalamualaikum, Da Ajo. Da Ajo. Oh, Da Ajo. Eh, sia lo lah mamakak-makak tu, ya, tangah malam tu. Batamu weh, raja marahi. Sia tu? Awaknyo ini, Jo. Siregar, Jo. Oh, waang Regar. Cako sia tadi tu. Tolong buka pintu, Jo, ado paralu, Jo. Jadi lah, tunggu sabanta, buka pintu. Disuruah sumbayang lah talok dek ang lo. Dua je lah minta ai. Eh, Endra ko cerewet nah ko. Taruih lalu. Nah, jan lupo doaan sakali deh. Apo? Doaan? Ndak sakalian den sumbayangan. Awak sumbayang. Alah mati kali di sumbayangan, Bak. Ih, seram ah. Cak sumbayang. Bak. Oh, Bak. Oi. Ji, Abak ko, jan lah main HP jo lai, ha. Dangan awak mangecek lu, ha. Apo? Manga Abak main HP apo tagahan? Abak mancari amak baru di Facebook, mancari Instagram Sarini gai, Instagram Sarempong bagai. Apo namo yang kecek, sabuik lah. Mintak kepeang baa. Kepeang apo nan mintak, Zam? Kepeang nan mintak namo ni? Alah makan lah suka-suka darah sakanyang-kanyangnyo tadi. Tu kan ado kepeang ni. Ndak kepeang untuak balanjo doh, Bak. Kepeang untuak bayia uang buku bisuak sekolah. Guru lah minta-minta, uang lah lunas, awak alun lai, cek lah ali doh. Ha? Baru sekolah alun bayia uang buku sakali. Lai sabana tu, beko uang buku-buku, uang mainan ka PS beko. Gaya main buku, tayo tak indak je. Nah, Bak, ndak mungkin awak baduto awak doh, buku den mintak dari ibu, berang-berang deh awak masekolah. Sabuik nak baranti je lah, bayia buku lah, tabayia. Alasan jomblo katiko disuruah. Zam, balian minuman lah. Auih ha. Maleh den, ndak ado kepeang. Lai kepeang ko ah, bakal kan. Maleh den, ndak ado tarompa. Tarompa ado, ko tarompa. Maleh den, ndak ado baju. Baju, ko baju. Maleh den, ndak ado cewek doh. Yah, kalau cewek den ndak lo punyo doh. Indak den sangko, kacau iko jadinyo. Tapi apo